Reuluah bicara, "Ya Tuhanku, beureukat Muhammad neubri seulamat kamoe seumua. Deungon beureukat mukjizat Nabi kamoe bék neubri gadôh di mahsyar. Deungon beureukat Siti Fatimah bék keunong tuhmah jipoh lé hawa, bék neubri kamoe jipoh lé nafsu, beureukat ibu mukmin seumua. Deungon beureukat Siti Fatimah iman bék punah di dalam dada, pakriban mangat seukreuet di gobnyan neubri bah meunan keu kamoe dumna neubri meusaho. Kamoe deungon gobnyan, kamoe nyang inong keunan meuteuka di ureuëng agam sajan ngon Nabi. Na deungon Siti Fatimah Zuhra, alhamdulillah, lôn pujoe Rabbi, nikmat gobnyan bri keu lôn neubuka. Soe-soe nyang deungoe bak gaséh até keupada Siti Fatimah Zuhra, bék taingat peuneusan gobnyan inong ngon agam nyang duek dalam donya. Donya nyoe geubri teumpat ujian, soe-soe kong iman keu jih bahagia. Donya geupulang keu ureuëng kafé, jih hana lé geubri syeuruga, peue-peue nyang jipeubuet geutham hana lé keu jih geupeupré nikmat lam donya. Keu ureuëng mukmin teumpat ujian, Islam iman sinan meurupa. Keu ureuëng mukmin keu gampông susahan, bukan disinan peupeunoh hawa, keudeh di gampông jih bak Keudeh gampông jih bak, hana jeuet baca nyan. Bak donya, bak donya, bak donya. Taulan teumpat koh hawa. Bak donya taulan teumpat koh hawa. Bak bék roh tarapah nikmat si kafé, di jih hana lé kaseb lam donya meunyoe taseunoh. Talawan meunyoe taseunoh kawan kafé leupah teukeusé ka salah raba, seumbahyang hana puasa pih tan, sapeue pakaian tacuba kira. Bak peubuet nyang, bék peubuet maksiet peue-peue nyang geutham, kon hak Islam kafé po jumba. Bék tajak reupah peunajoh kafé, tapeutheun até ngon anggota donya. Donya titipan bagi si mukmin, hana pat meu'en meuubé seuma di ureuëng kafé, tinoe bak meu'en di ureuëng mukmin akhirat teuma. Keudeh kheueh teumpat peupeunoh nafsu, jeuet peubuet laju kre-kre nyang suka, di sideh nanggroe teumpat seunangan, hana lé geutham peue-peue nyang hawa, di sideh teumpat bak meukhém meukhak hawa nyang tajak ngon aneuëk dara. Taduek lam keundaraan, ho-ho nyang tajak meugalak-galak deungon sabe muda, luwah syeuruga sidroe meusapeue. Sidroe-droe luwah syeuruga sidroe-droe. Sapo ubé donya nyoe lampôh syeuruga, dalam syeuruga hana lé kakos, hana teumpat toh dua peukara dalam syeuruga, makanan aloh, bandum jeuet reuôh bée minyeuk ata. Taduek dalam donya tapajoh tanoh, najih lam tuboh sabe tababa, talakée bak phui uroe ngon malam, bak gampông Adam, bak troh tagisa. Peue nyoe? Dalam syeuruga makanan aloh bandum jeuet reuôh bée minyeuk ata, taduek dalam donya tapajoh tanoh, najih lam tuboh sabe tababa, talakée bak po uroe ngon malam, bak gampông Adam bék troh tagisa ubak nanggroe. Ubak nanggroe neukeudeh taulang, bak gampông Adam ngon Siti Hawa, keudeh nyang gampông ureuëng taat, ureuëng ibadat masa lam donya. Óh noe keuh dilée abéh riwayat, rakan sahabat tuha ngon muda di likot nyoe lôn dang-dang lôn surat sajan lôn sambat Jibrail teuka sanjang. Ka kisah Jibrail geutreun u bumoe, geucok disinoe 10 peukara, keuneubah zaman ulôn peusapat, aloh seunurat ulôn peuraya, ramé nyang lagée, ramé nyang lakée bak rayeuk huruf ulôn sulu'oh. Suson si banja kisah nyoe zahir Nabi Muhammad pih ka cit tamat lôn salin baca. Kisah wa Fatimah marit ngon peudeueng. Aturan bandum ka lôn pareksa. Mudah-mudahan mangat bak takheun beuthat. Beuthat khas di lôn payah gob baca. Assalamualaikum kaum meutuwah, insya Allah tasambong teuma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Syukur keupada Tuhan, seulaweuet lheueh nyan keu Muhammad dan waréh sahabat taulan ikot-ikotan hingga kiamat. Amma ba'du. Seupatah kalam, gata sambutan, kata sambutan bak lôn nyang surat. Teurimong geunaséh akan peungarang nazam nyoe memang keubiet beureukat. Riwayat Siti aneuk Janjungan, yoh masa gobnyan woe bak hadarat, wafeuet Fatimah asal karangan. Teubiet disinan kabar naseuhat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah, kiban, ya Allah. Ka abéh Teungku, teungoh baca teuma, bunoe na tikrak, dua krak. Nyang basa lam riba, nyoe hana mengerti lôn. Nyan keuh lagée nyan. Nyan tabaca mandum bupah tabaca teuma, beulagak tabaca. Dikeue ureuëng peuha-peuha ulée tabaca. Dikeue ureuëng galak seulingkuh tabaca. Baru paih. Beudie tabaca. Kiban Teungku Baihas, kiban Teungku Kamaru, kiban Teungku Arul, kiban Teungku Abi Samudra. Gét nyoe meunan. Ya. Kiban? Ka khem. Bang Faisal nyoe jiôh that geupeuduek ureuëng, hana geupeuduek watèe, ni geupeuduek watèe ni. Lagèe pulo kiamat nyoe, pulo nyoe kiamat lé ureuëng, nyoe pulo nyoe ka kiamat lé ureuëng, nyoe pulo nyoe ka kiamat lé ureuëng, nyoe mantong nyoe, pulo nyoe mantong na ureuëng hana kiamat lom, nyoe hana kiamat lom, nyoe hana kiamat. Ikot boh nanggroe teuk nyoe hana, limong boh teuk hana kiamat. Laén habéh kiamat. Hana jeulaih Bang Faisal pun peugah. Boleh tu ya, jiôh, jiôh. Ha, di tedon je lagi ya. Ya. Meunyoe peugah keu maté cit ayu. Cit ayu. Idroe ayu keu tuha, ayu keu maté hana ada ayu. Hai maté teuma. Lakèe doa keu meuseulamat iman. Bèk awai that kiamat gurèe ayu lôn. Lakèe doa keu jeuet, kiamat ka pasti, kiamat itulah mati, mati itu sudah pasti. Tidak bisa orang lari dari kematian. Meunyoe tanyoe taplueng dalam keumatian, na leubeh hana teumukheun kalimah Allah. Jadi, tanyoe beusiap-siap tabe lam tabaca kalimah Allah. Hana meucéh ikeue gob, dak tidroe pih leubeh afdal. Inoe tuan teumeunak, watèe teutipak batèe, watèe teutipak kayèe, coba jangan biasakan di teumeunak, inoe taseubut Allah. Allah, astagfirullah. Ha, kan lagèe nyan. Bang Faisal, peue po Bang Faisal? Lôn ka lagèe deuran, ka lagèe binti Usman Tung lôn. Saya di Mantung makanya ini malam. Binti Usman Tung. Pak na Usman Tung. Pak Usman Tung lôn. Pak samping, samping rumah. Yati, Yati. Kamoe beumu bak Yati bunoe. Nyang paih lôn kucit kupeka ngon Walid tiga. Nyan baru paih. Yati ka geuék marit Walid, dan Yati ka geuék. Walid. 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 Yati ka geuék jih, tuan peumulia gob, nyang lhèe kuat. Assalamualaikum, Yati. Waalaikumsalam. Peue haba, Yati? Haba göt. Kan Walid aja nak peugah ilèe deh. Saleuem keu inan mandum, Yati. Pat, oh, Yati, bak rukan kopi. Nyoe ka u rumoh. Ya. Yati gula. Mantong bak teras, Yati. Ngon lengo yun. Bak teras peue lam balè? Bak teras, Yati. Nyan bèk duek bak tamè-tamè binéh nyan na. Tamè nyan ka, nyan, ka peusteril nanti. Walid meulaman teupo iték. Hana lôn teupo iték. Kon teupo iték. Kon. Mahoi nyoe. Keu ka nyan ka teumé u likot lah. Bapak aneuk dara ju. Hana lôn tuho lé, kon. Nyang keu droe hana teupeue iték nyan diéh lagèe malaikat, hana teupeue cok droe. Ya. Tidroe, na lam lampu jak duek keunan bak pintoe droe paih duek. Bangai that droe nak mé u likot. Gob banana lagèe gurông ilèe meulhèe uroe jih. Ya. Tabak rumoh hana lungkit rumoh gob hana jih tamong iték, pakri ka jak iték lam rumoh droe. Bangai that droe. Ya. Lôn poto iték nyang kubah. Droe cit lagèe nyan droe jih. Droe tapi lagèe nyan. Ani na dengkem kot-kot. Kayu. Peue teupo iték kan, lôn cek sampéng rumoh hana. Peugah neujak bak mata. Halo, halo, halo. Belum, belum. Kerja. Neuklik-klik ban saboh lam bu nyan, bak mik neuklik, "Halo, halo, halo, na iték kati bak rumoh ulôn saboh lé pane." Ban po lé mani ka teupi dak ureueng. Neuklik-klik aju tidroe tu. Ikeu lé gob, peue di Walid ka teutrek keu. Nya mati, kiban. Iték lôn kadang gurèe bukan. Nyang di macam tu, wah. Nyoe awai cit nyoe, nyoe keu lé agen nyoe tiamang, rupoh hidup mana weh. Pertama bubuang angén. Oh, hitam. Pertama. Oh, nggak ada mangan. Watèe nyan, watèe nyan awai kon bak keubon, bak keubon binatang nyoe. Teuma. Lalu rumoh. Meunyoe buangén muka bulat. Idong paneuk, mata bulat. Nyan mati. Nyan mati. Ya, jadi jalan yang lurus. Bila tunjuk iték, pelatih pasang. Keu bijèh. Cukôp lôn neujok iték peulati sipasang keu bijèh. Alèh na mantong hom keunan bak Nabi. Nyoe na nyoe. Makai Syah. Kan buangén jih kan muka bulat, aneuk mata bulat, idong paneuk. Ya. Wah, suspek. Wah, suspek. Benar kan, Ki? Betul, Kim. Menyesal. Kan buangén nyan ceureumen jih. Kaca bak lôn droe. lé. Tiap hari nyan lagu. Tiap minggu. Maka Isya dan Kon Grab mang ka tiap hari. Tidak ngon alé kalau late. Kalau tunggu. Oke. Ka peugah peulaén mu, nyan lôn mai. Peugah, Bang Faisal host po deh. Bang anu. Hai, tap-tap layar, tap-tap layar. Tap-tap layar lé. Layar na. Layar na. Meunyoe na lagèe hana lé Teungku aneuk di lam lana aneuk jeuet nyan lagèe tuha-tuha that tinggai. Tap-tap layar Teungku Faisal, tap-tap layar Teungku Faisal, tap maté Teungku Faisal tu umé. Malam baru bukan Teungku Madi, kon bungong ni lagèe kamoe I love you, anti peduh ge, tepuh ge. Nyan cit keudroe TikTok ah. Madi peugah. Mantap. Ya. Tu nyan Bang Fahmi ya Allah. Ya, ya. Bang Fahmi ya Allah. Ya, ya, nak. Nyang keu meunyoe na jeuet Teungku, teuma nyoe hana depan makai syah. Jadi lôn hana lôn tu'oh lé droeneuh kalon. Lagèe iték tuha-tuha teuk lagèe hana iman lé, nyan nama aneuk jeuet lôn jok kata-kata. Nyoe hana iték, hana iték nyang ban rayeuk lé. Kadang cit hana iték lé boh, hana tu'oh. Watèe ka maté roh nyan tu. Lé tak maté, leubeh morto maté roh. Ibré putéh kaméng. Ibré putéh kaméng ka maté iték. Eungkôt mantong na teuboh moto maté, eungkôt bawai raya-raya that. Kiban Walid. Tap-tap, tap-tap. Itu rumah Pio Faisal. Faiz MD, terima kasih. Faisal. Nanti ada gua nak kedai ke? Pintu dari Mon kena. Pintu liput. Susah hati dah, Faisal. Tapi lôn malam tenang that dah. Lôn baca sejarah wafat Nabi, sejarah wafat Rasulullah, Siti Fatimah, lôn tenang di hati. Tenang di hati. Hai, ni cipreh ucap dalam kitab tu, tu beuna dalam kitab man beuh. Bang Faisal beuh. Ge, ya. Oh kan, ni ubat kebayang. Ada tu ni. Walid. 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 Oh, ka Walid. Bang Faisal. Bang Faisal. Hana got sinyal kadang yue na Walid. Walid na wifi ke nyang kiban na wifi. Na ho. Cit na pelanduk, nya pelanduk karap maneuk lam pruet nyan. Kadang kita mau itik lam pruet. Ha, na pelanduk, pelanduk, nya na pelanduk lam hati dah. Walid. Nyang mau tanya hai lap, dia nyan tatreun mandum, bèk tabri taleuem di droe, man tinggai di droe. Alah, Walid, kau lagi anda, Walid. Cepet. Wan. Cepet baca hikayat wafat Nabi. Bacut. Keu ubat até kamoe. Ulôn karab abéh lôn baca nyan. Sejarah wafat Rasulullah. Nyoe lôn cit ka lheueh peue na beuh, na lôn cok rabat baru rabat. Walid. Bang Faisal. Bang nyoe ka dilan dek kah? Hana. Nyang ka lheueh. Meunyoe cirit, han mungkin cirit mandua. Dua je. Nyan pasti pajoh buah. Assalamualaikum, semoga mandum Teungku inong beusehat, sehat sabe. Amin ya rabbal alamin. Mudah sehat cit Teungku Aceh Merdeka. Bang Faisal. Maafkan, aku harus pergi dulu ya, sebentar ya, aku mau ambil kitab baru dulu. Walid. Oh, Walid. Oh, ka Walid.